Ah, ana mau update satu dulu ah. Apaan yang mau diupdate? Orang satu senti kagak jelas. Maksudnya tuh mau curhat di sosmed aneh, siapa tahu ada yang bisa bantu. Curhat itu sama Allah. Iya, curhat di sosmed, dikira Allah follow dia kali. Ya Allah, berilah hamba rezeki hari ini. Amin. Nah, gitu. Bang, coba aneh pengen lihat aplikasi ente. Abeton berundak. Mau ampe tuyul kawinan nanti juga kagak bakal dapat orderan. Orang juga yang diaktifin aplikasi customer. Lah, kok bisa salah? Kalau ente bener, itu baru namanya aneh. Weh, Cang, ada dapat orderan, Cang? Iya bener, bentar dulu. Tuh, lumayan nih orderan ini. Iya. Ntar ada selamatan kan? Ada dong, datang ya ke rumah ya. Potongnya ayam bagian kanan ya. Iya. Coba bagian kiri ya, pahanya. Oke, mana sih bagian kiri? Nih. Ayo antar dulu dulu nih. Hati-hati nih. Oke. Kata-kata masih. LDR keras, bro. Cakep. Di sini ente takut kehilangan. Di sana dia takut ketahuan. Lagi. LDR keras, bro. Cakep. Di sini ente minta pap. Di sana dia saling menatap.